Amswk kwbangma mo bo jodi hoi thangkha hwnkhe nosto wngnai bwle. Nala sida muna naidrop naidrop siko chaiman drop drop. U. E. N. Agartala train station. Ang tamni bagwi phai first time do. Nokmani train. ये देखो कौन सा आने वाले हैं आज। Thangkha. Tata wngkha. Phai tong kho puma misong. Phai tong hwn so. Net pura bai thangkha. Obo rai rong romya bwskang phunukma. Bai thangkha. Bini sitting bai thangkha. Belai bwthai bangkha hwnkhe ba. Kuwagwi thangwi se bwthai kohoi kohoi mangwnang. Thakle se bwthai kwbangma hwnmale chana hwnmale. Loss thangkha. Wngkha nani. House kwlai tongmaisu. Bwthai bangwi. Yang khe hoya komswk. Hoina bwle saimaya. But yang ni khe kwrwi khe ta. Omo torwi thangkha khe yang wngkha na. Bedek. Kwrwi khe hoi thangkha. Lama lumu kwrwi khe thangmale yang. Wngkha tani rijak. Ses mangwnang khe tei. Ang thangwi mano try khaigena yang tei. Yang tei. Busurok da paui tongmani sido. Aya. O ma, busu pao, busu, busu. Onek kosto khlai phaikha busu paui ang nokno phunuknani bagwi chini borai bwswk khe kuwakha hinwi kora hari. Hi, komo pura nosto wng thangbaikha. Bwthai kwbangma ko sap chanai phaibaidi. Sap sap chana muchung. Mar wngkha ya da. Kuwak bai khe to ses. Omo khe bebak hoijak. Chana gana phaidi. Amswk kwbangma mo bo jodi hoi thangkha hwnkhe nosto wngnai bwle. Nala sida muna naidrop naidrop siko chaiman drop drop. Kormo kormo wngwi phaidrop. Magwnang nosto wngkha. Jephuru kwbang thai aphuru khe haino wngo semano khe mandar se chai khibai kom thaio tubo. Tei tamo khaisinai. Hwnkhe diborni mui ko. Wswndwi berem bwtwi bwlai. Wswndwini. Hingkha hingkhe omo tamo nai naidi norok tei sini bai tabukno seri paidrop ang banda kopi ni sab sab banda kopi thokjaya sade hingkhe ang motwi khe seri charwnai je thokjaya rokno banda kopi ni pakora. Chanai da sab sab chanai ani nogo phaidi. Horeng khaikhe porba. Horeng khaikhe porna? Sino khe porya diba? Sino ta khaini phaibano? Porna phaiya diba? Da, biyango bodo tong naidi. Yabo color bai gedi, butterfly color bai gedi. Ang bithi sagana color bai gedi. O color di bai khaikhe. O color di bai khaikhe mo. Jodi di bai di, papa. Color di. Color di. Nwng swi maya hwnkhe, nogo se swi maya hwnkhe, ang bai pori phuru se swi maya hwnkhe, school o khe bai khe swi mana sa. Dodi. Haitang di potong. Abo yakung phwnang maya. Ajok de. Dodi. Ar borokno naitugwi kho. Ma? Monday, Monday. Monday ni spelling sadi do. Sadi. Iko hi. Spelling sadi do, Monday ni. Monday. Sana. M. U. N. M. Puila ni simi sadi ke? Okay. Tale de. S. U. N. N paikhe? D. Sadi, D paikhe? D paikhe tamo? Tangwi le. E. E paikhe? Y. Sunday. Monday khe? Monday. M. O. N. Ampor khe? N paikhe? Man paikhe? D khe? Monday. Kha khe. D. A. Y. Monday. Tak Tuesday. Tuesday. Tabuk hwnkha hinkhe sal thangwi tongkha ang, 5ta baji tongkha, aphuru se nokni ongkhoro Agartala train station o thangna naio. Hwnkhe samno tuna thang norok nukano nai tongdi. Agartala train station, ang tamni bagwi phai first time do, nokno sai khwna rwano. Bini puila ang first time ani life ni sokpai. Ang se nai obo. Je thanai ni kono mukhang se nugulak. Nukmani train. ये देखो, कौन जाने वाले हैं। Nwng waisa basa siri khe. Nwng waisa basa siri. Nwng biyang thanai? Nwng biyang tang khaina phai? Tang khaina phai nwng? Train naina da? Ni dada no naina phaiya diba? Dada no naina phai bwla sa? Train. Dada no naina phaiya, train no naina phaiya. Thangka. Tatang bai se. Thangsinai chwng. Nogo thangsinai tabuk khe paikha iko. Agartala train station. First time. E nana ba nana. Je thanai hinkhe ba thangwi paikha hinkhe chwngbo tabuk khe nogo thangsinai. Tinini video amswk jorano hinkhe malai phinai next vlog o. Bye bye.